Pet a peus drebe d'er c'hantin. Echu eo an devez skol, a c'hoant o peus da c'houzout ar pezh o begredirio gant o pugale? Savit goulennoù nahe. Evit gouzout gant piou odo a c'hoariet war ar porzh, a fritez oa bet a vern, a labouret mat o deus? Neus tamm douetañs ebet evel just. Setu frazennoù hag a roio tro deoc'h da c'houzout diroc'h. Teus ket kavet hir da amzer en diwalerez? Penonz ebet an abal en sport. Nout ket reskuiz? Bet war o redek goude mern? Pelec'h emañ da zar skol? Lak teus da gabel para e glav? Petra teus desket irio? A fur out bet er c'hlas? Dalc'het teus soñj deus an daoulenn liesat? Legumaj teus drebet da greisteiz er c'hantin? Gant piou teus c'hoariet war ar porzh skol irio? Gwestout da gant adin ar rimadel teus desket ar mitima? Gredeo da labour skol?